قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къардашлар, Есибиз Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны халкъгъа, инсан, жин, бары да халкъгъа рагьмат этип, бары да халкъны тюз ёлгъа тюзлейген этип, пайхаммар этип бизге йиберди, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин пайхаммарыбыз, бары да инсанланы, малайиклени, жинлени, гьатта алда гетген пайхаммарланы арасында лап да сыйлысыдыр, къардашлар. Аллагьу Таала пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп тюрлю сыйлылыкълар булан сыйлагъандыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хас этгендир айрыча оьзюгер къонакълай чакъырмакълыкъны, къардашлар. Имам Навави айта, рагьимагьуллагь, Равда деп айтагъан китабында: كان المعراج بمكة ليلة 27 من رجب بعد النبوة ب10 سنين و3 أشهر. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь къонакълай миъражгъа, кёкге гётерди. Шо гётермеклиги пайхаммарлыкъ берилип, 10 йыл битип, 3 айдан сонг болду деп айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа пайхаммарлыкъ берилип, 10 йыл, 10-нчу йыл, 9-нчу, 10-нчу йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп къайгъылар гёрген, къардашларым. Тюрлю сынавлар булан сыналынгъан, шо миъражгъа гётерилген йылгъа айтгъан пашманлыкъны йылы деп айтып. Неге тюгюл эсе, шо йыл бизин анабыз, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сыйлы къатыны Хадижатул Кубра дюньядан гетген. Шо йыл Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны атасыны агъасы, Пайхаммарны оьсдюрген, Пайхаммаргъа гёз къаратып, кёмек этип тургъан Абу Талип гетген, эки де лап ювукъ адамлары дюньяны къоюп, Хадижатул Кубра да Макканы бийкелерини бир бийкеси болгъан, Абу Талип де, радияллагьу ангьума, бу да сыйлы, Къурайш тухумну ичинде уллу адам болгъан, абурлу адам болгъан. Буланы гьюрметинден де Пайхаммаргъа Къурайшдагъы, Къурайш тухумдагъы, Маккадагъы мушриклер гюч этип болмай тура болгъан, буланы гьюрметинден. Бу эки лап да гьюрметли адамлары да Пайхаммарны къоюп дюньядан гетген заманда Пайхаммаргъа бек чапгъын этип, инжитип Пайхаммарны гьар якъдан тили булан, негеллей, гьар тюрлю якъдан къысып, бусурманланы шо къыйынлыкъ гёрюп турагъан йылы болгъан, шо йылгъа да пашманлыкъны йылы деп къойгъан. Пайхаммарны шулай сынагъан сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пашман болуп турагъан заманда, Пайхаммарыбызны пашманлыгъына бир енгиллик болсун деп, юреги шат болсун деп, муъминлени юреклери дагъы да бек токъташсын деп, бизин Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлап, Аллагьу Таала оьзюгер къонакълай чакъырды. Бу Пайхаммарны кёкге гётермек деп айтагъан муъжизаты Къуран булан токъташгъан, къардашлар. Бугъар бир аз да шеклик этген адам динден чыгъадыр, къардашлар. Къуранда Есибиз айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Аллагь айта, тийишсиз сыфатлардан тазаланды, оьр болду, сыйлы болду Аллагь. Оьзюню къулу Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны гечелетип, Маккадан, Масжидул Гьарамдан Акъса межитге, Иерусалимге юрютген. Олай Акъсадыр ол, олай Акъса межитдир, оьзюню биз берекетлетген деп айта Аллагь. Аллагь баракатлетген Акъса межитни оьзюнде кёп пайхаммарлар ибадат этмеклик булан. Аллагь баракатлетген Акъса межитни шо заманда айрокъда межит, биргине-бир межит болгъан. Аллагь баракатлетген Акъсаны эки янына яшыллыкълар, бавлар, бакъчалар этмек булан, агъылагъан оьзенлер этмек булан, шо бир баракатлы топуракъ Акъсагъа Масжидул Гьарамдан, Каъба уьйдеги межитден юрютдюк деп айта, пайхаммарны гечелетип. Дюньягъа биринчи салынгъан межит Каъба уьйдюр, къардашларым, Аллагьны уью. Экинчиси Акъса межитдир деп айтып эсгериле, къардашларым. «Линурияху мин аятина», — деп айта Аллагь. Биз о пайхаммаргъа гёрсетме сюйдюк деп айта. Бизин къудратыбызгъа тюзетеген аятларыбызны, аламатларыбызны деп айта. Халкъгъа да гёрсетди, пайхаммаргъа да гёрсетди. Нечик? Бир айлыкъ ёл Маккадан Акъса бар, гёзюнг ачмакъ чакъы къадарда бир аз заман ичинде Акъса межитге барды. Акъса межитде бары да пайхаммарлар да, малайиклер де пайхаммарны къаршылады. Ондан къалкъыш булан гёзюнг гёз ачмакъ къадарны ичинде 7 сагьат кёкден гётерилип, Аллагьгъа къонакълай Миъражгъа, Аршгъа гётерилип гелди. Лап оьр ягъына, дагъы оьр якъда дагъы махлукъат ёкъ ерге Аллагь гётерип, оьзюню къудратына тюзетеген, оьзюню бирлигине тюзетеген кёкдеги малакутлар, аламатлар, ерни юзюндеги аламатланы гёрсетмек учун шулай биз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны бизге къонакълай чакъырдыкъ Миъражгъа деп айтып, Къуран аят булан токъташгъан уллу муъжизатыдыр, къардашларым. Иншааллагь, шу сыйлы Миъраж гече болажакъ итни гече. Тангала тюгюл, бириси гюн, къаттыгюн ахшам. Къаттыгюн, жагьиллер, воскресенье гюнге айта, итни гюн деп понедельникге айта. Воскресенье гюн ахшам маркачадан сонг башлана итни гюнню гечеси. Шо гече, воскресеньеден понедельникге чыгъагъан гече, шо расланып геле 27-нчи гечесине Ражаб айны, шо гечеге айта Миъраж гече деп, пайхаммарны Аллагь кёкге къонакълай чакъыргъан гече. Иншааллагь, шу уллу агьвалат, уллу аламат, уллу муъжизат. Шу нечик болгъан, шуну гьакъындан бир-эки эсгерейик, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан эсгериле гьадис. لما كانت ليلة أسري بي وأنا بمكة بين النوم واليقظة جاءني جبريل عليه السلام فقال: يا محمد، قم. فقمت فإذا جبرائيل ومعه ميكائيل. فقال جبرائيل لميكائيل: ائتني بطست من ماء زمزم لكي أطهر قلبه. إلى آخر الحديث. Узун гьадис, къардашлар. Арапчасын охуп айтса, маънаны бираз, маънагъа етишме къыйын болажакъ. Маънасын айтаман, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Мени Аллагьу Таала кёкге гётерген гече, Исраны, Миъражны гечесинде мен Маккада эдим», — деп айта. Маккада янгы яссы намаздан сонг гёзюме гъафлат гелип, бир азгъына юхламагъа, къалгъывум гелип, юхламагъа урунуп турагъан заманым эди деп айта. Гелип Жабрайыл малайик магъа айтды: «Гьей Мугьаммад, тур», — деп айтып, мен турдум. Жабрайыл малайик булан бирче Микаил малайик де бар эди. Жабрайыл малайик Микаил малайикге айтды: «Гьей Микаил, гелтир земзем сув», — деп айтды. Микаил малайик де земзем сув гелтирди. Мени тургъузуп, олтуртуп, уятып, тёшюмню ярып, дагъы уьч керен тёшюмню жувду деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муъжизатларындан да ону тёшюн уьч керен жувгъан яшавунда. Бир жувгъан эмчек анасы Гьалиматны булан яшап турагъан заманда, 5-6 йыл болагъан заманында ярып тёшюн ичин тазалагъан. Бирдагъы жувгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны пайхаммарлыкъ берилеген заманында, бирдагъы жувгъан Миъражгъа чыгъагъан заманында. Бир версия бар, гьадислерде дёртюнчю гезикде эсгериле, гьакъыл-балыкъ болгъан заманында да жувду деп айта. Пайхаммарны тёшюн ярып, дёрт керен деген гьадис де бар, уьч керен иши токъташгъан. Тёшюн жувуп, шайтандан болгъан пайы бар буса тёшюнде, юрегинде, шо юрегин тазалап, гьикматдан, нурдан толтургъан Пайхаммарны. Башгъа адамлагъа бирине де этилинмеген зат. Шу Миъражны гечесинде шулай мени юрегимни де жувуп, къала-къарама Пайхаммар деп айтагъан печатны да салып, шо Жабрайыл малайик де, Микаил малайик де тёшюмню ичин гьикматдан, илмудан, имандан дагъы да бек толтуртуп, шу кепде мени онгарды деп айта. Сонг да къолумдан тутуп мени алып къыргъа чыкъды деп айта. Къыргъа чыгъып, земзем сув бар ерге багъып бардыкъ деп айта. Шонда магъа гелтирди деп айта, Кавсар булакъ, женнетдеги булакъдан сувну гелтирди деп айта. Замзам сув гелтирди деген версия да бар, Кавсар булакъдан гелтирди дегени де бар. Намаз жувун деп айтып, бираз къалгъыгъан саялы мен намаз жувундуруп, арив намазда жувунуп, мен Къайда барабыз, гьей досум Жабрайыл?» — деп сорады дей Жабрайыл малайикге. Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Олай буса, гьали барабыз сени есингни янына. Гьар бир затны есиси болгъан, гьар бир затны яратывчусу болгъан, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагь сени къонакълай чакъыра. Гьали биз экибиз де Аллагьгъа къонакълай барабыз», — деп айтды дей. Чыкъдым дей шо Каъба уьйню майданы, шо Каъба уьйню эки янындагъы площадкагъа багъып къарадым деп айта. Онда бир эшекден бийик, атдан алаша, шулай бир гьайван бар деп айта. Буракъ. Ажайып гьайван эди деп айта. Уьстю жемчуг йимик, якъут йимик, шу кепде йыртыллап турагъан, шу кепде бек арив жан эди деп айта оьзю. Мин шуну аркъасына деп айта, магъа миндирди деп айта. Мен миндим деп айта. Сонг Жабрайыл малайик де булан бирче шо буракъ булан тербендик деп айта Масжидул Гьарам, Каъба уьйдеги межитден. Шо буракъ бир оборотну алгъан заманда шо гёз гёрюнеген горизонтгъа мен секунд, мюгьлетни ичинде, доля секунд ичинде етишедик деп айта. Бир аз заманны ичинде эс тапма да билмедим деп айта, бардыкъ деп айта Акъса межитге. Акъса межитге барагъан заманда бир нече ерде токътатып, магъа намаз къылдыртды деп айта Жабрайыл малайик. Биринчи токътатып намаз къылдыртды деп айта Тайбада. Намаз къылып битген заманда айтды: «Бу ер не ер экенин билемисен?» — деп. Мен айтдым: «Билмеймен», — деп. Жабрайыл малайик айтды: «Шу Тайба, Тайба алдынгъы Мадинаны аты, Мадинатул Мунаввара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижра этген». Пайхаммаргъа айтды деп айта Жабрайыл малайик: «Шунда сен къылгъан ер шу Мадинатул Мунаввара, Тайба. Шунда сен гележекде гьижра этип, дининг саялы гёчежексен», — деп айтды дей. Сонг бирдагъы ерде токътатып, магъа намаз къылдыртды деп айта. Къылып битген заманда сорай: «Не ер экенин билемисен?» — деп. «Мен билмеймен, не ер?» — деп сорагъанда, Туру Сайна деп айтагъан тавдур шу, оьзюне минип Муса пайхаммар Аллагь булан сёйлеген деп, шо сыйлы Туру Сайнада магъа намаз къылдыртды деп айта. Сонг бирдагъы бир ерде токътап намаз къылдыртды деп айта. Намаз къылып битгенде айтды деп айта: «Бу уьйню, уьй Байтул Лугьмин деп айтагъан ердир, оьзюнде Иса пайхаммар тувгъан уьй шу», — деп айтды. Шолай уьч ерде намаз да къылып, биз етишдик деп айта Акъса межитге, Иерусалимге. Онда кёп малайиклер мени къаршылады деп айта. Малайиклер магъа салам берди деп айта. Салам берип туруп айтды деп айта: «Ассаламу алайка я аввалу ва я ахиру ва я гьаширу», — деп салам берди. «Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей биринчи, гьей ахырынчы, гьей оьзю булан яралагъан», — деп айтды. Мен сорадым деп айта муну маънасын деп Жабрайыл малайикге. Жабрайыл малайик айтды: «Гьей биринчиси, — деп айтды, — къыямат гюн сен биринчи топуракъ ярылып, сур чалынгъынчагъа, Арасат майдангъа биринчи тирилежексен», — деп айтды. Сагъа айтды: «Гьей биринчи», — деп айтып, дагъы да неге тюгюл эсе сен биринчи шапаатчы болажакъсан деп айтды дей. «Гьей ахырынчысы, — деп айтды сагъа, — неге тюгюл эсе сен ахырынчы пайхаммарсан, сенден сонг дагъы пайхаммар болмажакъ, шо саялы сагъа шулай салам берди», — деп айтды дей. Сонг буракъдан тюшдюм дей. Буракъдан тюшгенде шо буракъны Акъса межитни къапусуну солгъусуна байлама да байлап, межитге гирдик деп айта. Межитге гирген заманда межит ичинде бары да пайхаммарлар, Адам пайхаммардан бизин пайхаммаргъа ерли арада болгъан чакъы бары да пайхаммарлар жыйылып, магъа хош гелди деп айта. Бары да пайхаммарлар магъа гелип къолумну алды деп айта, бир пайхаммардан къайры. Жабрайыл малайик айтды дей: «Шо пайхаммар Нугь пайхаммар, бар, шогъар юрюп, сен шону къолун ал. О сенден сыйлы болмакъ, даража якъдан сыйлы болмакъ саялы тюгюл, йыл табакъы лап да къарт пайхаммар, жагьиллер къартлагъа гьюрмет этмеге тарыкъ», — деп, мен юрюп Нугь пайхаммарны къолун алдым деп айта. Бу бизге бир уллу дарс, биз жагьиллер уллулагъа гьюрмет этме тарыкъ саялы, къардашларым, жагьиллер айрокъда. Гьюрмет булан къурулгъан ислам дин. Сонг бары да ярашып, мени алгъа чыгъарып, шо Акъса межитде жамаат булан эки ракаат намаз къылдыкъ деп айта. Тасбигьлер этип. Намаз къылып битген заманда мени булар узатды деп айта. Жабрайыл малайик мени шо Акъса межит болгъан ерде шонда бир уллу тёбени уьстюне миндирди деп айта. Сахрат деп айта, бир ярымик тёбе йимик ер. Шондан бир бакъгъыч бар эди деп айта. Гёзлерим оьрге багъып гётерген заманда бакъгъычны арты гёрюнмей эди дей. Шолай бир сыйлы бакъгъычдан табалап, Жабрайыл малайик къанатын яйып, гётерип, къанатына мени де салып, бакъгъычдан гётерилди деп айта. Шо бакъгъыч, бары да малайиклер дюньягъа тюшегенде де, гётерилегенде де, шо бакъгъычдан табалап гётерилеген ер деп айта шо. Бир аз заман ичинде биринчи къат кёкге етишдик деп айта. Биринчи къат Кёкге етишген заманда къагъып, биринчи къат кёкню къапусун Жабрайыл малайик ачдырды деп айта. Ачгъан заманда бары да биринчи къат кёкдеги малайиклер магъа дагъы салам берди деп айта. Маргьаба, хош гелди деп айта. Биринчи къат кёкде мен гёрдюм деп айта Адам пайхаммар алайгьиссаламны. О да магъа бу Акъса межитде намаз да къылып, бу миллет ичинде онда да токътап, гьар къат кёкде сыйлы малайиклер булан бирче сыйлы пайхаммарлар мени къаршылады деп айта. Къаршылап мени узата туруп чыкъды деп айта, экинчи къат кёкге гётерилдик деп айта. Экинчи къат кёк, шолай етти де къат кёкде, гьарисинде гётериле, гётериле туруп юрюдюк дей. Экинчи къат кёкде мен гёрдюм дей Ягья пайхаммарны да, Иса пайхаммарны да. Уьчюнчю къат кёкде, бешинчи къат кёкде гёрдюм деп айта Гьарун пайхаммарны, алтынчы къат кёкде гёрдюм Муса пайхаммарны, еттинчи къат кёкде Ибрагьим пайхаммарны гёрдюм. Ибрагьим пайхаммар еттинчи къат кёкдеги бир Байтуллагьны къаршысындагъы Аллагьны уьюнде аркъасына таяп токътагъан эди деп айта. Дагъы шонда гьар гюнню ичинде Байтул Маъмур деп айтагъан уьй, шонда 70 000 малайик гелип гьажы къыла эди деп айта. Бир гелген малайик къайтарып дагъы айланып гелмей. Малайиклер де яшавунда бир борч болуп, шо гьажы къыла туруп, шолай ибадатны ери эди деп айта. Етти къат кёк малайиклер барында да, шу малайиклер толмакълыгъындан кёклер къажырлап турагъан кюйде тыгъылып толуп малайиклени гёрдюм деп айта барысында да. Бары да Аллагьу Таалагъа ибадат эте эди деп айта. Булар этеген ибадатгъа бек тамайым чыкъды деп айта. Сонг артда етти къат кёкден гётерип Сидратул Мунтагьа деп айтагъан бир уллу терекге етишдик деп айта. Ону бу сагьатда да эсимде де, емишлери де, япыракълары да, о Сидратул Мунтагьа деп айтагъан терек, уллу майдан ер, онда толгъан эди, Аллагьны нуру булан къуршалгъан эди дей, о да малайиклерден тыгъылып толгъан эди. Малайиклеге къарагъан заманда бир алтын женгерткилер нечик бола ерде яйылып женгертки, шону йимик яйылып барысы да, къартыллай туруп, барысы да Аллагьдан къоркъгъан кюйде ибадатдан толгъан эди деп айта шу Сидратул Мунтагьада. Шонда етишген заманда Жабрайыл малайик мени къанатына тюшюрюп айтды деп айта: «Алгъа юрю, гьей пайхаммар», — деп. Мен айтдым деп айта: «Сен юрю, гьали болгъунча да алгъа юрюген эдинг, мен сени артынгдан юрюйюм», — деп айтдым дей. Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Аллагь сенден артыкъ сыйлы затны яратмагъан. Гьар махлукъатгъа, малайик буса да, гьатта яратгъан махлукъатына Аллагь бир дазу салгъан, ондан гётерилмеге ярамайгъан. Шу да мени дазувум, дагъы ари багъып юрюме мени ихтиярым ёкъ. Гьали сен юрю», — деп айтып, бир пердевлеге етишдирди деп айта Сидратул Мунтагьаны къырыйында. Шо пердевлерден де кёп ибадат булан болуп тюгюл эсе гётерилип болмайгъан, шулай 500 йыл ёл юрюйген чакъы ибадат санав булан санай да ону, шолай пердевлер эди деп айта. Шондан да мени бир къол йимик зат чыгъарып, алып, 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 пердевлерден гётерди деп айта барысындан да. Сонг артда ондан гётерилген заманда бир рафраф, орунлукъ, яшыл нюрге чомулгъан бир орунлукъгъа мени олтуртду деп айта. Шо орунлукъдан мен гётерилдим деп айта, дагъы да оьрге багъып. Аршгъа гётерилди деп айта. Аршны бир бутуну къырыйына салды деп айта, рафраф мени алып барып. Арш оьзюнден шунча кёклеге гётерилип, Лавхул Магьфузлар, къаламлар, барын да гёрюп, курсланы гёрдюм деп айта. Кёклени, ерлени, арш йимик эркин уллу ерни бир еринде гёрмедим деп айта. Шонда етишгенде, о да толгъан дей нюрден, бары да ери малайиклерден толгъан дей, уллу агьвалатлар, бары да Аллагьгъа къуллукъ эте, бири де секундгъа да, аз замангъа да хантав болмай, Аллагьдан къоркъуп, къартыллай туруп, къуллукъ этип, шолай турагъан ер эди деп айта. Мен бир гьакъыл, башым айланып гетди деп айта бу гьалланы гёрген заманда. Шу китапда эсгере, шондан сонг деп айта, аршдан табалакъ бир тамчы авзума барып тамды деп айта. Оьзюнден татывлу затны мен бир де ютмагъан, шо тамчы авзума таммакъдан эсим-тюсюм жыйылды деп айта. Эсим-тюсюм жыйылгъандокъ, Абубакар асгьабаны тавушу булан Аллагь магъа салам берди деп айта. Хош гелди этди деп айта. Сонг артда мен гьакъылымны жыйгъандокъ айтдым деп айта Аллагьгъа: «Аттагьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллагь», — деп айтдым дей. Уллу гьюрметлер, ибадатлар, берекетлер, саламлар барысы да хасдыр Аллагьым сагъа деп айтып, Аллагьгъа шулай уллу макътав этдим деп айта. Аллагь магъа: «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деп айтды дей. Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей пайхаммар. Рагьмусу да болсун, берекети де болсун», — деп айтды дей. Мен де айтдым дей: «Ассаламу алайна ва ала ибадиллагьи ссалигьин». Бизге де болсун сени рагьмунг, сени берекетлеринг, гьей Есим Аллагь. Ва менден сонг, ва менден алда болгъан салигь, сыйлы къуллагъа да болсун деп айтып, шулай жавап бердим деп айтды. Сонг Аллагь айтды деп айта: «Я Мугьаммад, иттахазтука гьабибан кама иттахазту Ибрагьима халила». Мен сагъа дос деп айтдым, Ибрагьим пайхаммаргъа халилим, досум деп айтгъанда йимик. «Ва калламтука кама калламту Муса таклима». Мен сени тавушумну эшитдирип сёйледим. Муса пайхаммар булан сёйледим, Турусайна да сени магъа кёкге гётерип, сыйлы ерде сени булан сёйледим. «Ва жаалту умматака хайра умматин ухрижат линнас». Сени умметингни де этдим, алда чыкъгъан чакъы умметлени барындан да сыйлы этдим. О умметни мен этдим ахырынчы уммет. О умметни мен этемен ахыратда биринчи женнетге гиреген уммет. Сагъа берген ниъматлагъа сен де, сени умметинг де шюкюр этигиз, макътав этигиз деп айтды дей. Сонг Аллагьу Таала магъа дагъы да кёп тюрлю ишлени гьакъындан, кёп тюрлю илмуланы гьакъындан белгилик этди, билдирди деп айта. Етти де къат кёк толгъан малайиклер, арш, курс, бары да ер толгъан малайиклер, булар этеген ибадатгъа мени къарап тамагьым чыкъгъанлыкъны гёрюп дей Аллагьу Таала, айтды деп айта: «Сагъа да, сени умметинге де савгъат этип, борч этип 50 намаз беремен мен», — деп айтды дей. Шо бары да намазлар етти де къат кёкню малайиклерини ибадатларыдыр. Шону юрютерсиз деп айтып, намазланы да магъа борч этди деп айта. Сонг дагъы да кёп тюрлю илмуланы да, гьикматланы да магъа уьйретди деп айта. Сонг мен къонакъ да болуп, Аллагьны янында сыйлы къонакъ да болуп, шулай къайтдым деп айта. Къайтып гелгенде Рафраф деп айтагъан шо орунлукъгъа миндим. Шо гётерилгенден къайтып гелдим. Сидратул Мунтагьада Жабрайыл малайик мени алды къанатына. Тюшюп гелеген заманда мен Муса пайхаммаргъа ёлукъдум деп айта. Алтынчы къат кёкдеги Муса пайхаммар магъа сорады деп айта: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сагъа Аллагь не берди, умметинге не савгъат этди?» — деп сорады дей. Мен айтдым дей: «50 намаз борч этди», — деп. Магъа айтды деп айта Муса пайхаммар: «Умметинг сени заиф, мени умметимни де тюрлю сынавлар булан сынадым, гётерип болмады. Тиле енгилликни», — деп айтып, енгилликни къайтарып кёкге гётерилип, къайтарып аршгъа гётерилип, Аллагьдан тиладим, беш намазны тайдырды деп айта. Шолай беш намаз тайдырта, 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 Муса пайхаммар геле, 45 къала, дагъы да енгиллик тилади, къайтарып гётериле, беш намазны тайдырта, 40 къала, къайтарып Муса пайхаммар дагъы да тилади, 35 къала, шолай юрюй туруп беш намазгъа ерли тюшген 50 намаз, къардашлар. Къайтып гелип, алтынчы къат кёкге тюшгенде Муса пайхаммаргъа: «Валлагь, беш намазны берди Аллагь магъа», — деп айтып, мен айтдым. Муса пайхаммар айтды: «Тиле дагъы да енгилликни, Аллагь енгил этсин сагъа», — деп айтды дей. Мен айтдым деп айта: «Гьей Муса, мен Аллагьгъа тиладим уялгъынчагъа, дагъы артыкъ тилеп болмайман. Аллагь магъа айтды: бир этген яхшы амалны 10 керен артдыраман, шу беш намазны къылгъан адам 50 намаз къылгъандай даража бережекмен деп айтды. Дагъы артыкъ тилеме мени болмайман, уяламан Аллагьдан», — деп айтып, беш намазны къойдум деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Женнетни гёрдюм», — деп айта. «Ва раайту фил жаннати ма ла айнун раат, ва ла узунун самиат, ва ла хатарун ала къалби башар». Женнетни ичине гирип мени къыдыртды деп айта. Женнетни ичинде мен гёрдюм гёз гёрюп болмайгъан ниъматланы, къулакъ эшитмеген ниъматланы, инсанны пикрусуна, оюна, юрегине гелип болмайгъан кюйдеги уллу сыйлылыкъланы женнетни ичинде гёрдюм. Кавсар булакъны гёрсетди. Женнетни ичинде къалаланы гёрсетди, ичеген сувланы, оьзенлени гёрсетди, ниъматланы, гьюрюгъызланы гёрсетди. Женнет оьзю айтды: «Ким мени йимик женнетни сюе буса, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, есиси Аллагьгъа мутиъ болсун, Аллагьгъа табиъ болсун, Аллагьгъа къуллугъун халис, таза кюйде этсин», — деп айтды дей. Муна ахыратгъа барып гелген пайхаммарыбыз женнетлени гёрюп, къардаш. Сонг магъа жагьаннамны гёрсетди дей пайхаммар. Жагьаннамны ичиндеги азапланы гёрсетди. Жагьаннам агьлуланы байлайгъан шынжырланы гёрсетди, бугъавланы гёрсетди, сатды. Шоланы барын да гёрюп, шо бир гечени ичинде пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къайтарып оьзюню ожагъына къайтгъан, къардашларым. Шо жагьаннамланы гёрсетгенде, къардашларым, женнетлени гёрсетгенде пайхаммар алайгьиссалам айта: «Женнет агьлуланы кёбюсю пакъырланы, мискинлени болуп тапдым», — деп айта. Жагьаннам агьлуланы кёбюсю къатынгишилени болуп тапдым деп айта, къардашлар. Бухари, Муслимде гелтиреген гьадисде айта: «يا معشر النساء، تصدقن وأكثرن الاستغفار، فإني رأيتكن أكثر أهل النار». Пайхаммар алайгьиссалам къатынлагъа багъып айтгъан: «Гьей, къатынланы жамааты, садагъалар кёп этигиз. Астагъфируллагь деп Аллагьгъа тавбалар гечмекни кёп тилегиз. Жагьаннамны кёбюсю ягъы сиз болуп гёрдюм мен», — деп айта. Къатынланы арасындан бир гьакъыллысы сорай: «Я Расулаллагь, неге дагъы жагьаннамны кёбюсю ягъы къатынлар бола, ону маънасы недир, я Расулаллагь?» — деп къоркъуп сорай. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة». Сиз кёп налатны кёп бересиз, къаргъышланы кёп къаргъайсыз, эригиз берген яшавгъа капир этесиз, капирлик этесиз, рази болмайсыз эригиз берген яшавгъа, эригиз булан яман сёйлейсиз, къайтарып сёйлейсиз. Шо саялы кёбюсю жагьаннам агьлулар сиз болмакълыгъыгъыз деген. Дагъы да мен сизден кем дини булангъы, сизден кем гьакъылы булангъыланы гёрмедим деп айта Расулуллагь. О заман шо къатын къайтарып сорай: «Я Расулаллагь, гьакъылыбыз не якъдан бизин кем, динибиз къайсы якъдан бизин кем, шону да баян этсенг», — деп айта къоркъуп. Пайхаммар айта: «Динигиз кемни айтсакъ, — деп айта, — нечесе гечелер гьар ай, бир жума бирлер, 5 гюн бирлер, 15 гюн бирлер дегенлей, нечесе гечелер сиз бойдан бузулуп, намазыгъыз къалып, намаз къылып болмайсыз. Рамазан айны оразасын ачмагъа борчлу боласыз. Шу якъдандыр сизин динигиз эргишилеге етишип болмайгъанлыгъы. Гьакъылыгъызны кемлигин айтсакъ, шариатда бир-бир масъалаларда сизге шагьат болмагъа ихтияр берсе де, бир эргиши шагьат болагъан ерде шариат гёрсете, эки къатынгиши шагьат болсун деп айтды. Муна гьакъылыгъызны кем ягъы деп айтды. Пайхаммарны вакътисинде, къардашларым, шу зат эди буса къатынгишилени жагьаннамгъа бармакълыкъгъа себеп болагъан себеп, причина, гьалиги заманда нечакъы бар, къардашларым. Барыбыз да сюебиз агьлуларыбызны да, къызларыбызны да, къардашлар. Пайхаммар айтып тура: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Эки тайпа бар жагьаннам агьлу адамлар, мен оланы гёрмежекмен деп айта. Шо тайпаны экинчисин эсгере Пайхаммар алайгьиссалам: «ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها فإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا», — деп айта. Эки тайпа адам бар, мен оланы гёрмежекмен, жагьаннам агьлулар. Экинчи тайпа, къардашлар, къатынлар, гийинген оьзлер ялангач деп айта. Гийинген оьзлер ялангач къатынлар кимлердир? Муна чыгъыгъыз орамгъа, къарагъыз, толуп тура шо къызларыгъыз шолай сизин. Нормальный башын япмай, нормальный билегин япмай, бутун япмай, тёшюн япмай. Гийинген ялангач болмаймы, ичи гёрюнюп турагъан опуракъ гие буса? Гийинген ялангач болмаймы, къаркъарасындагъы гьар бир саны гёрюнеген кюйде приталенный затлар гие буса? Пайхаммар айта, о къатынланы башлары да тюени аркъаларын бу ерде гётюрген кюйде боладыр. Къарасагъыз, бу ерине, оьзюню тюклерини уьстюне дагъы да бир затлар салып гётюрте башын. Чёлкаларын салландырта, бу гепде тюени аркъасындагъы тюгю салланагъанда йимик. Шу бугюнгю къатынланы сыпатлай Пайхаммар. مائلات مميلات. Эргишилеге багъып ава, эргишилени де оьзлеге багъып тарта. Тартмаймы да, дырынгны оьтюп гетсенг, бурнунг ачыта олардан гелеген атыр ийисге. Эргишилени тартмакъ учун тюгюлмю сизин къызлар шуну этеген? Гёрген чи Пайхаммар, жагьаннамны ичини кёбюсю къатынлар болуп тапгъан. Къатынлар жагьаннамгъа бармагъа аз зат бармы, къардашлар? Я биз, къарагъыз, къардашларым, Пайхаммарны Аллагьу Таала къонакълагъа чакъырып, умметлени сыйлысысыз деп айтды бизге. Биринчи женнетге гирежексиз деп айтды бизге. Шунчакъы сыйлы биз, къардашлар. Бугюнгю бизин гьалыбызгъа къарасанг, ажайып болмагъа гьал ёкъму дагъы, къардашлар? Я биригизни къызы мини юбка гие, шу гепде къысгъа бел юбка гийип алдыгъыздан чыгъа. Билегин, башын, тёшюн чыгъарып юрюй алдыгъызда орамда. Я огъар сорамайсыз. Я уланыгъыз бираз шу меники йимик сакъал къоюп къойса, сав уллу тревога къабып, ва вагьабист болуп къала тура уланыбыз деп чабасыз огъар. Я жамаат намазгъа юрюй берсе, уланыгъыз къоркъасыз. Я не гьалгъа етишип турабыз биз, къардашлар? Ойлашып къарагъыз шуну уьстюнде. Я къызларыгъыздан гьайыгъыз ёкъ, шу сюйгендей йимик тура къызларыгъыз, сизин къатынларыгъыз. Я ону гьайын этигиз. Сакъал чы Пайхаммарны суннаты. Пайхаммарны суннаты саялы бир аз сакъалы оьсюп къалса уланыгъызны, сиз, гьей уллулар, не гьал саласыз уланларыгъызгъа? Магъа гелип ант этежек о. Я къызларыгъызгъа неге къарамайсыз? Я олардан толгъан чы жагьаннам, гьей, къардашларым. Гьали язбаш гелип тура, юрегим авурта юртдагъы гьалгъа къарап. Школадагъы къызлагъа къарап. Субгьаналлагь. Шунча сыйлылыгъыбызны бизин, къардашлар. Биз сыйлыбыз бизин динибиз булан. Биз Абдуллагь, Агьмат, Мугьаммат саялы сыйлы тюгюлбюз. Биз сыйлыбыз бизин ислам динибиз булан, къардашлар. Шу динни къачан биз къойсакъ, тапталажакъбыз биз, къардашларым. Абурсуз болабыз, аявлу дин къардашларым. Гелигиз, жыйыгъыз, шу къызларыгъызны жагьаннемге оьз къолугъуз булан ташламагъыз, эй аталар. Я къыйын зат ёкъ чу. Бар чы тюрлю опуракълар бар. Я япдырыгъыз къаркъараларын, къаркъарасына тиеген зат гиймесин къызларыгъыз. Сизге тилев шу, къардашларым. Бу темадан бу якъгъа багъып чыгъылып къалды. Шу Пайхаммар жагьаннемде къатынланы кёбюсю болуп гёрдюм деген заманда юрек авуртуп сёйлейбиз, къардашлар. Къызларыгъызны, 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 къатынларыгъызны бираз жыймасагъыз ярамай, къардашлар. Аллагьумма салли ва саллим. Аллагь барыбызгъа кёмек этсин, я Аллагь. Шу сыйлылыгъыбызны, шунчакъы сыйлы, бары да пайхаммарлардан сыйлы болгъан пайхаммарны умметине Аллагь бизин этген. Алгьамдулиллагь. Аллагьгъа арты битмейген макътавлар болсун, къардашларым. Шундан уллу ниъмат бизге берилмеген, берилип де болмай. Савлукъ да тюгюл, байлыкъ да тюгюл, башгъа авторитет де тюгюл. Ниъмат бизге берилген ислам дин. Дин болмаса, нечакъы савлугъу бар буса да оьлежек. Нечакъы байлыгъы бар буса да къояжакъ. Нечакъы гьюрмети, абуру бар эди буса да, бары да дюньяда къалып, ахыратгъа бизге гелген ислам динибиз. Шуну булан сыйлыбыз, къардашлар. Гелигиз, динибизни арив юрютейик, аявлу дин къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин барыбызгъа да, къардашлар. Оьзю де бу Миъражны гьакъында кёп тюрлю хабарлар бар. Шу Миъражны гечесинде хабарлажакъбыз. Эр гиши де, уллу да, гиччи де, къатын гиши де, барыбыз да, къардашлар, Миъраж гече шу межитге жыйылабыз, иншааллагь. Арив жыйылып, шу Аллагь этген ниъматгъа шюкюр этип Аллагьгъа, Къуран аятлар охуйбуз, гьафизлерибиз бар, алгьамдулиллагь. Пайхаммарны гьакъындан хабарлар хабарларбыз, мавлетлер охурбуз, иншааллагь, зикрулар этербиз. Шо саялы, къардашларым, шу сыйлы гечелер, сыйлы гюнлени, айда, йылда бир-эки болагъан гечелер, шондан хантав болма.